Hai Sobat Bediles. Nah, siapa nih buat kalian yang kemarin kehabisan dari si unit bocah predator full CNC Pulse Regul? Tenang aja Sobat Bediles, karena kali ini kita readykan sebanyak ini nih, kurang lebih ada di 10 unit. Nah, untuk unit ini pastinya udah full CNC, bisa dilihat dari garapannya yang sangat rapi dan juga halus. Dia juga udah dilengkapi regul dan juga manometer nih Sobat Bediles. Oke, buat yang berminat dan untuk harganya masih promo ya, di harga Rp3.250.000 aja. Buat kalian yang berminat bisa langsung hubungi WA admin, nomornya kita tera di bawah sini. Kita tunggu pesanan kalian.